Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аенергетик Виктор Вершинин 75 шықәса ихыҵит. Шьамтәылантәи ихынҳәыз ҳџьынџьуаа гәыгәҭажьым, маҷ-маҷла рыԥсадгьыл иахәҭакхеит, инҵуеит, аҵара рҵоит, аус руеит. Адунеи зегьтәи ашәҟәыҩҩы имш. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Шьамтәылантәи аибашьра иалҵны зыԥсадгьыл ахь иааз ҳџьынџьуаа ирыԥсҭазаашьоузеи? Иашьцылама, ирыдыркылама, хылаԥшра рымоума? Баша ацәажәареи аҵабырги еилҳаргап. Шьамтәыла аибашьра анцоз аамҭазы, аҭагылазаашьа аныцәгьаха имаҷымкәа ахҵәацәа Аԥсныҟа иааит. Уимоу, Европатәи аҳәынҭқаррақәа рахь ицазгьы ыҟоуп. 2013 шықәсазы Аԥсныҟа иааз агәыԥ ирылан Мамун Маан иҭаацәеи иареи. Абар, шьҭа ԥшьышықәса ҵуеит иԥшәмаԥҳәыси иҷкәыни Агәыӡера аҳаблаҿы инхоижьҭеи. Аҭыӡқәа ҳарҭан абари ажәа ҳзыҩнатәоу ауадақәа, ԥшьышықәсак ҵуазаап уажәы. Иаба абари ишыббо зегьы ирыхиоуп. Абари аҩнақәагьы зегьы дырхиан иааҳарҭан, абара ԥшьышықәсак ҵуеит уажәы абара ҳанхоит. Мамун иҷкәын игәабзиара уашәшәыроуп. Аԥсны анапхгареи арепатриациареи азҵаара иахаҵгылеит. Есымза аинвалидраз атәанчахәы изыршәоит. Ари дычмазаҩуп, иара диит, абара са иапроблема имашьа. Ари аҟиншьа апроблема зегьы иҳацхраҳаит, арепатриациа ҳара ҳанааи иаҳырҭон, ас имзы, гостиница ҳаныҟаз, ҳилбауншьа шьыжьымҭагьы шьыбжьонгьы ачарҭа ҳцуншьа ҳдырчу, ҳдырҳаҵәат, иани. Уаҵыхәан аамҭала аҭыӡы ҳзыркт, уаҵыхәан иҳырҭон, ас имзгьы ҩышықәсак аҟара ҳацхраауан, ацхыраара ҳарҭон, зегьы ирырҭон. Ари сԥа изы хазышьа иҟамызт, иани. Бас ари пенсиа имоуп, даҟычмазаҩ, ҩышықәсак ҵызап ари. Исарҳәон, ари зыҟоумҵои, исарҳәон, сара аԥхӡы ҟасымҵац, егьсыздырамызт, сгьаҳәҭамгылеит, иани. Ҩышықәсак ҵыт аԥхлас, документқәа изыҟасҵан, ари агьастан исцан, дшычмазаҩыз адәы ианаазга, ирҭеит, пенсиа имоуп ари аҷкәынгьы. Иара раҳа бзианы ирҭоит са саҵкыс. Программа инақәыршәаны зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа нхарҭа ҭыԥла еиқәдыршәеит. Иҟоуп аҩнқәа ҿыцны изыздыргылаз, иҟоуп ауадақәа зырҭаз. Дара зегьы Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы рымоуп. Рынхарҭатә ҭыԥқәа рҿы иҭеиҩуп. Еиуеиԥшым аусқәа рнапы рылакуп. Ачаӡра, аҩнаргылара хырхарҭала, амашьынақәа рдиагностика аҟаҵара, урҭ рахьтә иҟоуп адентистцәа, ателехәаԥшраҿы аоператорцәа, аҭиҩцәа уҳәа. Ҭаацәала иахьа 131-ҩык ыҟоуп, хыԥхьаӡарала 400-ҩык еиҳауп. Анхарҭа ҭыԥқәа ус еиҿкаауп, иоуп, ақыҭақәа рҿы нас ианааз ақыҭа уа Шьамтәыла ианынхозгьы ақыҭа аусура иадҳәалақәаз, ақыҭаҿы аԥышәа аус зуаз урҭ рыҳәарала, дара ргәаԥхарала ақыҭақәа Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион, Гәылрыԥшь араион аҩнқәа заахәаз ауп, уа ирацәаӡам аҭаацәара, 10 ҭаацәарак рҟынӡа ақыҭарақәа рҿы инхоит, ирацәаны Дранда ДСК аҳабла иахьахьӡу ҳәа убра инхоит, убра 26 ҭаацәа нхоит, нас Агәыӡера ҿыц иргылоу аҩнаҿы уа 15-ҩык Шьамтәыла нхоит, Маҷара Гәылрыԥшь араион ҿыц иргылоу аҩнқәа рҿы 13 ҭаацәа нхоит, Аҟәагьы аҩнқәа змоуп, ауаҭахқәа змақәоуп, еиҭах нас, макьана ҳахьымӡац азыҳәан, қьырала зыхә ҳшәо аҩнқәа рҿгьы иҩноу аҭаацәарақәа рацәоуп, иҟоуп ус, ҳара ҳацхыраара адала қьыра зырхаҳамшәаауа, ауаҭахгьы раамҭоу рхатә лшарақәа рыла, рхатә харџьала аҩнқәа аахәан, аҩнқәеи ауадақәеи аахәан изыҩнақәоу. ДСК иҟоу аҳаблаҿы убри аҩыза аҭагылазаашьа шьақәгылеит, хәба-фба шықәса раԥхьа убри аҩыза апроект аҟан, ауаа убра нас ақыҭа иаҳа иазааигәаны арахь Аҟәа имаауа аусура ҭыԥқәа реиқәыршәра азыҳәан убра иаартын, иргылан ҿыц ахыбрақәа ԥшьба, 550 квадрат метра еиҳаны, убра еиҿкаауп ацехқәа, аусурҭа ҭыԥқәа, адәқьанқәа, ирацәаны иоуп, уа ҳнеир, шәнеир ижәбар ауеит, дасу илшоз апроект аниҵан, убри апроект иақәыршәаны усурҭа ҭыԥла еиқәыршәоуп, аӡәгьы идҳәалаӡамкәа рхала ушьҭа уалаҽхәаргьы ауеит, ашәахтәқәагьы ршәо аҟынӡа убри аҭагылазаашьа аҟынӡа иоуп. Аԥсны азакәан инақәыршәаны хәышықәса рнаҩс арепатриант истатус ицәыӡуеит. Уи аамҭа иалагӡаны арепатриациа ахеилак иахьынӡалшо ацхыраара рнаҭоит аусурҭа ҭыԥқәа рыла реиқәыршәаразы. Хәышықәса рашьҭахь рхала рхы иахәартә алшара роурц ҳәа азгәеиҭеит Алиас Нанба. Аҳәынҭқарра зегьы, нас, ақыҭантәи администрациақәа, ақалақьтәи араионтәи администрациақәа убарҭ рнапы иануп, убарҭ рыла ацхыраара ианырҭаххалак, ҳрыдҵалоит, ҳрыҳәоит, абааԥсы, ишәылшо ҟаҳҵа ҳәа, нас уагьы ахаҵгылара ҳауеит. Уҭаацәара аҭагылазаашьа, нас, анацәа, ахәыҷы рацәақәа змоу аҭаацәа иоуп, нас абра асиаҿ иануп хәба-хәба, ԥшьба-ԥшьба ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа. Аха амла аӡәгьы дакӡом, ҳара ацхыраарак ҳхала иҟаҳамҵозар, амла азыҳәан амла сакит ҳәа ахаан арахь аӡәгьы дмааиӡац, изааиуа, нас, убри азы аҭагылазаашьа ҟалоит, нас Аԥсны хәыҷык агәабзиарахьчара аганахьала уиаҟара зынӡа алшарақәа ахьырацәам аҟынтәи иҳаҳәоит, мана Урыстәыла ҳшәышьҭы, мана Шьамтәыла ҳшәышьҭы, убрахь ҳцаны, нас, операциа аҭахызар иаҵаны убрахь ҳаауеит ҳәа зны-зынла, нас, убри азы аҭагылазаашьа анаалак, иҟоуп, абилеҭқәа рыла ҳанрыцхраауа, ианамуӡалак уахь ацара ануашәшәырахалак, агәабзиарахьчара аминистр ахь ҳара аконтакт бзиақәа ҳамоуп. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ателедебатқәа рҿы акандидатцәа руаӡәк аефир аҿы иҳәеит, Шьамтәылантәи Аԥсныҟа иааз арепатриантцәа 500-ҩык рахьтә 300-ҩык ықәҵны ицеит ҳәа. Ари азҵаара ахьынӡаҵабыргу аилкаара ҳҽазаҳшәеит. Аинформациа иашаӡам, изиашам шәасҳәоит, избанзар 500-ҩык ракәӡам иааз, 300-ҩык ракәӡам ицазгьы. Насгьы иааз ҳәа рхыԥхьаӡара ҳаналацәажәо, ҳара иаҳдыруазароуп, ауаа делегациақәа ирылалан иаауеит, ауаа аауеит, атәыла шәҟәы ҳаундаз ҳәа, атәыла шәҟәы анроургьы нахыс, нас ара инаԥшы-ааԥшуеит, иқәыԥшуеит, иҟаҳҵари, иҳалшари, абра ҳаар ҳхы ҳазныҟәгома, ҳхы ҳазныҟәымгома ҳәа. Атәылауаҩ шәҟәы аниоулак ашьҭахь апаспорт иман дцоит, ҽа шықәсык ашьҭахь даар ауеит, ҽа ҩышықәса рышьҭахь даар ауеит, ҽа хышықәса. Ус аиашаз иаан аҭаацәарақәа абри аибашьра, абри 13-тәи, 14-тәи ашықәса раан Шьамтәыла аибашьра, нас абри амца ианакыз ирацәаны иаан, нас аҽалшарақәак анроу, уи ҳаргьы ҳӡаӡом, усҟан ҳара ҳалшарақәеи, усҟан уа ирыдыргалаз атәым ҳәынҭқаррақәа ирыдгылаз алшарақәеи рзеиҿарԥшӡомызт азыҳәан, нас иҟоуп убри рзы аҭагылазаашьа, аҭаацәа абжагьы абра аҷкәынцәа ҳара џьаргьы ҳцаӡом, абра ҳәынкылақәазгьы ауп, уи ҳалаҽхәарц исҳәаӡом, аҷкәынцәагь сырҽхәарц акәӡам, аха убыс Аԥсны ианаа, Аԥсны бзиа ибаны, абрада џьаргьы ҳанхаӡом ҳәа инкылақәаз ауп, аха 20, 30 аҭаацәара ицеит. Ицеит, аха уантәигьы ицаны еиҭах игьежьқәаз ауп, нас Аԥсынгьы, нас ара инхо зегьы ара ҳаҟоума, Урыстәыла ҳцоит, аҽаџьара ҳцоит, ԥарак ҳарҳауеит, ҳхы ныҟәҳгандаз ҳәа, убригьы убыс иазхәыцны ицақәаз ауп. Имаҷҩым ҳџьынџьуаа зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз. Жәаҳәарада, иҟоуп апроблемақәагьы, аха аҳәынҭқарра аганахьала урҭ рынхара-нҵыразы еиҿкаау аусқәа маҷым. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит, уажәшьҭа ҳаиасып егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны иҟоу Донецктәи Жәлар Республика аҟынтә иаагаз ахҵәацәа иахьа ирҭааит Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәеи иара араион иаҵанакуа ақыҭақәа рхадацәеи. Агуманитартә цхыраара рзыҟарҵеит. Дара ирзааргеит афатә, ажәтә, ахәыҷқәа рзы амаҭәақәа, аканцелиартә маҭәахәқәа, иара убас ахәмаргақәа. Акциа ҳасабла ақыҭаҿы иҳамаз шәырк-қәырк, ахәҩатәы, компотума, егьи варениума, даҽакума, даҽакума, ақыҭаҿы анхацәа ирымоу, ирылшаз абас еидкыланы абра ирзааҳгеит. Гәык-ԥсыкала ҳадгылоуп, ҳрыдгылоуп, иҳалшо ахәшьала. Аҭагылазаашьа зықәшәаз ҳгәы иалоуп, ирдыруазар сҭахуп, аԥсуа милаҭ зегьы гәык-ԥсыкала ишазнеиуа, изықәшәаз аус ишрыдыркылаз, ирылшалак ацхыраара шрырҭо. Есышықәса 1986 шықәса раахыс адунеи атәылақәа жәпакы рҟны хәажәкырамзазы иазгәарҭоит адунеи зегьтәи ашәҟәыҩҩы имш. Ашәҟәыҩҩра ари баша занааҭӡам, ари ҟазароуп, ажәа иамоу амч баҩхатәрала ахархәара азҭо роуп ашәҟәыҩҩцәа. Анаҩстәи ҳанҵамҭагьы илызкуп еиҵагылоу абиԥара ахаҭарнак, ашәҟәыҩҩы қәыԥш Шьазина Бганԥҳа. Есышықәса ааԥынра алагамҭазы адныҳәаларақәа рыдыркылоит аҟазара иазку занааҭқәа знапы алаку. Адунеи зегьтәи ашәҟәыҩҩы имш шьақәырӷәӷәан 48-тәи Жәларбжьаратәи аконгресс аӡбамҭала. Ашәҟәыҩҩы имш ҟалеит ажәа иазыӡырҩуа, иацныҟәо рзы акрызҵазкуа мшны. Ҳтәылаҿы ирацәоуп ҳлитература зырбеиаз, иахьагьы уи арҿиара иаҿу ашәҟәыҩҩцәа. Урҭ рҩымҭақәа бзиа ибаны ирыԥхьоит аҿар, аиҳабацәа. Ашәҟәыҩҩы дмыҩлар дзынхом. Иара инапы злакызаалакгьы еснагь ақьаад ахь ихалоит. Ҳара ҳмилаҭ литература беиоуп, уи иагәылала зхәы змаӡам аԥҵамҭақәа рыла. Урҭ ирыҵаҵәахуа аҵакы, иаадырԥшуа аидеиа есаамҭаны иактуалны иаанхоит. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, классикцәа есаамҭаны рҩымҭақәа баҟаны ҳлитература иазынхоит, аха узеигәырӷьаша ауп аҿар рыбжьара иахьыҟоу апоезиа мацара акәымкәа, апроза зхы азызкуагьы. Аҩра бзиа избо Шьазина Бганԥҳа лкалам иарҿиаз раԥхьатәи лҩымҭақәа зыдҳәалоу ҳзеиҭалҳәеит. Излеилкаахаз ала, уи ақыҭа ауп. Иҵабыргны аӡәырҩы ашәҟәыҩҩцәеи арҿиаразы агәацԥыҳәара зцәырыргоит ҳаԥсуа қыҭақәа. Шьазина Бганԥҳагьы урҭ дыруаӡәкуп. Раԥхьатәи ҩымҭақәа уи хымԥада сымҩашьакәа аҭак ҟасҵар ауа зҵаароуп. Избанзар, уатәи аԥсабара иара избалакгьы зегьы, ус сҩызцәа, сықәлацәа зегьы ирҳәоит, акы еиԥшым қыҭоуп, даҽакы иузаламҩашьо қыҭоуп ҳәа. Ашәаԥыџьаԥ ираҳауа мацарагьы, ауаа реизыҟазаашьа, дара рцәажәашьа, рбызшәа цқьа, абриоуп хыҵхырҭас иамоу ҳәа сҳәар сылшоит ҿыхәа, избанзар, иара ус иагьакәҵәҟьоуп ишыҟоу. Аԥшшәқәа, аԥсабара асахьа, ақалақьқәа, ауаҩы иҟазшьақәа, абарҭ зегьы дрызҿлымҳауп ашәҟәыҩҩы. Иҩуа дқәыԥшума, аԥышәа имоума, еилых ҟамҵакәа акалам ахь ихалоит еснагь. Ирҳәоит ашәҟәыҩҩы ари адунеи ашҟа ишьаҿа злеихихуа ажәабжьқәа рыла ауп ҳәа. Убас иҟалеит Шьазина Бганԥҳа лҿгьы. Лара лзы урҭ рыҩра дунеи хәыҷык аԥҵара иаҩызоуп. Апрозатә еиҳарак снапы злаку, уи апроза хьмаҷу, мамзаргьы апроза ҩтәуп ҳәа, ҳакәша-мыкәша иҟоу ацәажәарақәа рзыҳәан акәӡам зынӡаскгьы, ахаҭа аҽаанарԥшит убыс ҳәа сгәы иаанагоит. Иҩтәуп, апроза еиҳа ахархәара аҭатәуп ҳәа акәымкәа, убра еиҳа сҿахәы снарҳәошәа збоит апрозаҿы, апоезиаҿы аасҭа. Ашәҟәыҩҩы ари зформат еиуеиԥшым алитературатә мамзаргьы егьырҭ асахьаркыратә ҩымҭақәа аԥызҵо иоуп. Уи иҩымҭақәа аԥхьа ҩыдикылоит, мамзаргьы изааигәамшәа ибаргьы алшоит. Аха ашәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы иаԥырҵо аҩымҭақәа рхыԥхьаӡара аизырҳара акәӡам изышьҭоу, дара ҩуеит ус ргәы иагәаԥхоит азы. Ари аҟазара абаҩхатәрак аҳасабала ианулала, уи ахаҭа умҩақәнаҵоит. Шьазина Бганԥҳа лҩымҭақәа рҟынтә акьыԥхь збахьоу ыҟоуп. Аҭыԥҳа илҳәеит аԥхьаҟа ицәырылгашагьы шлымоу. Акьыԥхь ахь ицәырызгахьоу жәабжьк ауп макьана азыҳәан, «Ашлыц налашәеит лыхцәы» ҳәа «Алашара» адаҟьақәа рҿы икьыԥхьын, аҳәынҭқарратә университет аҿы иҭыҵуа астудент журнал «Аԥсынгьери» адаҟьақәа рҿы икьыԥхьын. Егьыс ажәабжьқәа акьыԥхь зымбац, аԥхьаҩ иахь ицәырызгарц исылшо, макьана абри «Ашлыц налашәеит лыхцәы» анаҩс, хԥаҟа-ԥшьбаҟа жәабжьоуп, аха сара сгәы иақәшәартә еиԥш аҵыхәанынӡа аус рыдулаӡам. Аҵакы, аидеиа, ахықәкы уҳәа ирацәоуп ҩымҭак аҩныҵҟа ашәҟәыҩҩы еидикыло. Урҭ рыдагьы изыҟалом арҿиамҭа, аха ашәҟәыҩҩы ҟазарала иаԥиҵо аԥхьаҩ џьашьахәыс изыҟоуп. Ҵыхәаԥҵәара змам аҳәоуқәа рыҩра, томла ашәҟәқәа рҭыжьра, ахшыҩҵакқәа раԥҵара, абарҭқәа зегьы рыҟаҵаразы лшарас иамоу ртәы аԥхьаҩ изы еснагь имаӡазаауеит. Избанзар, изныкымкәа ишазгәаҳҭахьоу ала, ашәҟәыҩҩра ари аҟазара зцу усуроуп. Убри азы ауп арҿиара аџьабаа зацугьы. Есымша иҳарҭо зҵаароуп, ишәзырҩуеи, иабантәи ашәҟәы хыҵхырҭас иамои ҳәа. Абри азҵаара ансырҭалак, сара есымша схаҿы иааиуеит, Аџьум Аҳәба истатиак аҿы абри азҵаара аҭак бзиаҵәҟьаны иҟаиҵоит, ашәҭ зышәҭуеи ҳәа уазҵаар еиԥш, ашәҟәы узыҩуеи ҳәа узиазҵааӡом, иҳәеит. Убас еиԥш, иашаҵәҟьаны Анцәа кәицны иулеиҵазар, азҵаара аҭахӡам ҳәа сгәы иаанагоит, иузырҩуеи, мамзаргьы иабантәи иаауго ҳәа. Лассы-лассы иаҳԥылоит иҟалахьоу ахҭысқәа аҩымҭа шьаҭас ианамоу. Автор уи атәы аиҭаҳәа аниӡба, уи ала зҵаарак ҳазхьаирԥшыр иҭахуп, мамзаргьы даҽа хықәкык ҳирдыруеит. Арҿиаҩ қәыԥш Шьазина Бганԥҳа акьыԥхь збахьоу лажәабжь иаартны даҳзалацәажәеит, уигьы амаӡақәа агәылаҵәахызаап. Ажәабжь епиграфс иамоуп, дарбанзаалак иҳацрыхоит гәҭыхак, аҵх агәазыҳәа змырцәо ҳәа. Ажәабжь иалоу афырхацәа, аперсонажцәа змырцәаз ахҭысқәа роуп ажәабжь аҿы зыӡбахә сҳәарц исҭахыз. Иҟоу, зыӡбахә ҳәоу ахҭысқәа 90% рҟынӡа иҟалахьаҵәҟьоу ахҭысқәа роуп. Иагәылагалоу ахаҿсахьақәагьы абжеиҳарак ихыҭҳәааӡам. Аԥсҭазаараҿы аҭыԥ змоу, сара схаҭа хаҭала издыруа аперсонажцәа роуп иагәылагало, аха рыхьӡқәа ԥсахуп, рҭеиҭыԥшқәа џьара-џьара иахьеиҭаку ыҟоуп. абзацқәак рҿы иара аԥсҭазаараҿы ахаҭаҿы ишыҟалаз еиԥшҵәҟьа иагәылагалоу абзацқәа ыҟоуп. Исҳәарц исҭаху, ихыҭҳәаау уаҟа асахьаркыра ахьацҵо 10% роуп иҟоу. Егьыс ахаҭа аԥсҭазаара ахаҭа иагәылго, аԥсҭазаара аҟынтә иааго хаҿсахьақәоуп, хҭысқәоуп. Ауаҩы даныхәыҷу ма данқәыԥшӡоу, ихы ззикуа аамҭа цацыԥхьаӡа аҽанаԥсахуа ыҟоуп. Игәҭакқәа ирыцлоит, ма зынӡа даҽакхоит. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа ауаҩы еиликаауа далагоит илшо шырацәоу, уаанӡа дзыцәшәоз ма дызцәыԥхашьоз дыриааиртә шыҟоу. Иҟалап ари аҩыза аӷәӷәара ашәҟәыҩҩра иагәылаҵәаху амчқәа ируакзар, Шьазина Бганԥҳа убасҵәҟьа ауп лхәыцрақәагьы рыҽшеиҭаркызгьы. Саныхәыҷыз абри азҵаара зынӡа даҽакала сазнеиуан, абри аҩра аԥхьа снапы аналаскыз. Санацәыԥхашьозгьы ыҟан. Иахьатәи аамҭазы аҩра аансыжьып ҳәа сгәы иҭаӡам зынӡаскгьы, иарбанзаалак мап ацәыскыр ауеит, аха аҩра ахаан мап шацәысымкуа сымҩашьо издыруеит. Аҩра зыԥсҭазаара иахәҭакны уажәшьҭа изыԥхьаӡо Шьазина Бганԥҳа иҳацеиҩылшеит ашәҟәыԥхьара агәыбылра лзыркыз дшыҟоу. Инна Ҳашба лырҿиаралоуп. Иахьа уажәраанӡагьы уи Инна Ҳашба лырҿиароуп мҩақәҵагас исымоу. Инна Ҳашба лынахыс Саида Аделба, Рушьбеи Смыр, Таиф Аџьба, Баграт Шьынқәба, Шьалодиа Аџьынџьал, ирацәаӡоуп, ирацәаӡоуп, аԥсуа литература зегьы ааизакны абри аҩымҭа сгәаԥхаӡом, абри сзаԥхьаӡом ҳәа зысҳәо рҿиаҩык дааӡам. Иреиӷьасшьо прозаикуп Алықьса Гогәуа. Аҳәаанырцәтәи алитература акәзар, уи америкатәи алитература аурысшәа ахьеиҭаго иаҳа исзааигәоушәа збоит, аԥхьарагьы иаҳа исзымариоуп. Ауаҩы ари адунеи аҿы иҭыԥ аниԥшаалак, убасҟан илшо рацәоуп, акырџьарагьы иқәҿиоит ҳәа лыԥхьаӡоит Шьазина Бганԥҳа. Сара агәра згоит ауаҩы иҽшеиҭаикуа, иԥсҭазаара зегьы аҩныҵҟа акәымкәа, мышкы-ҩымш иалагӡангьы ауаҩы аамҭа изхоит аҽеиҭакра азыҳәаны. Хықәкыс имоу, ҵакыс имоу анеиликаалак нахыс ихы агәра игозар. Ирзеиӷьасшьоит рхы агәра ргаларц, рнапы зларку аусгьы убас еиԥш агәра ргаларц. Шьазина Бганԥҳа ари аҟазареи лҵареи лусуреи еилалыгӡоит, лыгәҭакқәа рацәоуп, урҭ рынагӡараҿы аҩра зынӡаск илԥырхагаӡам ҳәа азылыԥхьаӡоит. Алитература иҿымцәаауа хәышҭаароуп ҳәа анаҳҳәо, уи кәицс иамоу ажәа ауп, апрозеи апоезиеи зырҿио. Ашәҟәы рҵагазар, иааӡагазар, ԥсра ақәымзааит ашәҟәыҩҩра. Шьазина Ханагәуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум ирыланаҳәоит 2021 шықәсазы иҭыҵыз аԥсышәала иҩу аҵарауаа ҿарацәа рыҭҵаарадырратә усумҭақәа апремиа ранашьаразы аконкурс шаарту. Аицлабрахь иқәыргылазар ҟалоит амонографиақәа, астатиақәа реизга, хазы игоу астатиақәа. Аусумҭақәа рықәыргылара азин рымоуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аҭҵаарадырратә институтқәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Аиааира зго хҩык авторцәа иранашьахоит апремиа. Ашәҟәы иазыԥҵәоуп 50 000 мааҭ, астатиа 25 000 мааҭ аԥаратә ҳамҭа. Аҳамҭақәа ранашьара мҩаԥгахоит 2022 шықәса жьҭаарамза 30 Аԥсны аҭҵаарадырра амш аҽны. Аконкурс ахь адокументқәа рыдыркылоит ҳазҭоу ашықәс лаҵарамза 2-нӡа. Хәажәкыра 5 рзы 75 шықәса ихыҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аенергетик Виктор Вершинин. Виктор Леонид-иԥа 50 шықәса инареиҳаны ари аус инапы алакуп. Иара уажәгьы иԥышәа аҿар ирымеидоит. Аиубилиар диҿцәажәеит сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа, шәахәаԥш анҵамҭа. Человек, посвятивший всю свою жизнь профессии. Именно так говорят про таких людей, как Виктор Вершинин. Его знания и навыки необходимы, чтобы в домах было светло и тепло. Эта профессия притягивает к себе сильных и надёжных людей. А история Виктора Леонидовича уже знакома многим. Он волею судьбы попал в Абхазию из Белоруссии и начал работать на Тхуарчалской ГРЭС. Начал я простым электромонтёром, учеником электромонтёра по релейной защите и автоматике. Такая электролаборатория была в ГРЭСе, которая занималась релейной защитой, испытанием, замерами. То есть она диагностировала всю нашу энергоаппаратуру, относящуюся к станции, начиная от турбогенераторов и кончая подстанцией. Переехать жить в Абхазию было семейным решением. У Виктора Леонидовича здесь жила сестра. Она была замужем за абхазом. Семье Виктора было сложно в материальном плане, и потому сестра решила забрать его к себе после окончания школы. Тогда, вспоминает Виктор, Абхазия, а именно Тҟәарчал, развивался стремительными темпами. Многие хотели жить и работать там, но не всем удавалось. А Виктору повезло. После переезда он поступает в политехнический институт на заочное отделение и устраивается на работу. Я не закончил до конца, дошёл я до пятого курса, но в связи там частично с ленью, частично с этим делом, в общем, всё некогда мне было. Всё, я работал, работал, грудью ложился на все дела рабочие. А так я получил большую практику. Персонал в ГРЭСе был очень квалифицированный, очень, значит, в этом плане опытный. Сначала занялся монтажом, потом понемногу его начали обучать простейшим схемам. Вникать в суть работы было очень сложно, но Виктору помогали общие знания, которые давали в советской школе. Так семью Виктора настигла Отечественная война народа Абхазии. Тогда он ещё продолжал работать в Тҟәарчалской ГРЭС, которая не переставала функционировать. Она заправлялась маслом, которое получалось добывать. Топлива не хватало для машин. КамАЗов, там, на танки, правда, оно не шло, на остальную всю технику дизельную топливо шло, масло трансформаторное. Начали мы с того, что мы, значит, масло трансформаторное разбавляли 50 на 50 с соляркой, а потом кончилось тем, что чисто масло шло в топливо. Фактически мы своё энергооборудование слили всё на масло, на войну. Это примерно тонн 500 у нас было масла и в оборудовании, и в резерве. Ну, всё пошло туда. Единственное плохо то, что всё масло ушло, а энергооборудование требует всё-таки, чтобы оно было с маслом, трансформаторная группа трансформаторов. Изоляция бумажная, и если масла нет, она начинает всасывать влагу. А влага — это, значит, прецедент тому, что оно может повредиться. После окончания войны подача электроэнергии в Абхазии была восстановлена не сразу. Да и многих специалистов, которые трудились в советское время, уже не было. Виктор Вершинин вместе с 12 своими коллегами решили собраться и сделать всё, что в их силах. Начали они с родного Тҟәарчала, где в 1994 году дали напряжение. После войны света нет, напряжения нет, подать неоткуда. С ИнгурГЭС подавать напряжение. Там у нас линия 220 киловольт была. Линия 110 была разбита, а 220 она жива была. Теперь для того, чтобы она как-то реанимировать, подать напряжение, мы что сделали? Мы, значит, линия 220 в районе, значит, Шишелети проходила над линией 10 киловольт, которая там питала где-то район. Там было 10-киловольтное напряжение, перепадная ГЭС подавалась на подстанцию. Мы что сделали? Мы взяли, проводами накинули с 10 киловольт на линию 220 киловольт, подали три фазы. Эти 10 киловольт по линии 220 мы приняли у себя на подстанции. У нас были сухие трансформаторы ТСС, которые не требовали масла для работы. Мы один из трансформаторов подключили к этой линии, мы подали напряжение в город Ткварчал. Это было хорошее событие, радостное. Как это, свет появился. Мы же без света были. Вот год с копейками вот без света весь район был. Вот это наша первая была победа в освоении нашей энергосистемы ткварчальской. Вскоре после войны Виктора Леонидовича переводят в Сухум, где он продолжает работать и сегодня начальником электроцеха. Утро начинается с чашечки кофе, после чего он приступает к любимой работе. Он как начинается? Поступают у нас поврежденные трансформаторы, определяем мы их степень повреждения и потом приоритет даём тем, которые менее поврежденные, чтобы быстрее их выпустить. Помимо этого мы ещё занимаемся, значит, ремонтом на больших силовых подстанциях, когда бывает у нас повреждение больших трансформаторов большой мощности, 10-мегаваттные, 6-мегаваттные, 40-мегаваттные трансформаторы. Это 40 тысяч киловатт, мегаватт. И мои ребята набирают опыт, большой опыт. У меня примерно ребята, ну, 30, от 30 до 20, вот это всё. Это то, что надо. Я говорю: «Ребята, пока мы живы, учитесь и тренируйтесь. Этот вам объём работ, который вы делаете, это уникальный, и вам пригодится. Вы без хлеба не останетесь». Надо знать это дело, всё поручать. И у меня много очень приёмов. Вот и станок, это тоже самая программа. Это всё для них, для нашей республики. Электрик — опасная профессия. За 57 лет работы в этой отрасли было немало моментов и случаев, когда моя жизнь и жизнь коллег была в опасности, говорит Владимир. Тьфу-тьфу, хорошо, без последствий жизненных. Да, стукало всё это дело, всё. Один такой момент у меня даже был. Мы работали на подстанции Очамчира-Тяга. Вот как раз тот мастер старый, который находится там, значит, мы демонтировали трансформатор, а там приводная тяга такая была. Ну, труба, в принципе. Он стоит на это, говорит: «Что ты там стоишь? Выброси ты её, что ты держишь её?» Он взял, разогнулся, выбросил, бросил её, а руку не разжал. И труба его потянула. И он полетел с трансформатора. А везде там обломки, камни, всё это дело. Я думаю, сейчас всё. Или Бог там есть, или что. Он как раз там место было, чуть-чуть травки такой самой. Он прямо туда упал. А у меня как замедленная киносъёмка. Вот это там, это доля момента, а у меня как, вот бывает у человека включается медленно камера. У меня по долям секунды он летит, вот так вот медленно переворачивается. Это всё у меня как будто я быстро ускоренную съёмку снял. Это бывает у человека. Переворачивается и падает боком. Бум, и всё самое. Но мы не растерялись, конечно, сразу подскочили. Самое главное, ему вытащили, значит, открыли рот, чтоб он задышал. Он как был серый, как только задышал, сразу порозовел, всё это дело и пошло. Он не помнил потом. По характеру и гороскопу Виктор Леонидович Рыбы. «И если бы я не был энергетиком, то стал бы актёром», — говорит он. Я сам левша. Меня переучили в детстве, переучили. Если бы не переучили, может, что-то другое было. Но я не жалею, что я энергетик. Самое главное, что я, когда в школе заканчивали это, там у нас были схемы электрические по управлению токарными станками, всё это дело, всё. Я её не понимал никак. Этот преподаватель доходчиво показывал, я не мог разобраться. Ну, а Бог вот меня свёл с этим делом, и никуда не делся, и мне понравилось. Сегодня Виктору Леонидовичу исполнилось 75, и он полон сил и энергии. От лица Абхазского телевидения мы поздравляем его с юбилеем и желаем крепкого здоровья и неиссякаемой энергии для решения любого производственного вопроса. Сария Кварацхелия, Арина Агухава, Абхазское телевидение. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.